Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ July ha pa 9 nyi, shinˉ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 17. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ maiˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi tawˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ g'a tuˬ awˬ maiˉ te taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, yaꞈ e tuˬ yoˬ. 1988 hk'awꞈ December ha pa hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ a shaꞈ 17 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ, maˇ te jaw ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, shu hk'aˇ suh awˉ k'aˍ g'aꞈ hawˉ kuiˬ lo k'ai leh awˉ k'aˍ ca g'aꞈ caˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve, yaꞈ k'aw k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ k'ai jaw kuiˬ shiˍ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ peh jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw chi hk'e awˬ k'a peh cawˬ k'o, maˇ k'ai cawˇ ve teˇ kaꞈ k'o, g'uˇ suhˍ k'ai ve chaw chi awˬ suhˉ hpaꞈ awˉ leh tawˍ aˉ laˇ ve law. Suhˉ hpaꞈ awˉ tawˍ aˉ laˇ ve a kaꞈ maˇ shiˍ leh k'awꞈ k'ai k'o, yaꞈ e ve hk'a shuˍ, awˉ k'aˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw vaiˇ ve cawˬ ve, naiˇ ve cawˬ ve pa taw, g'aꞈ maˇ mi ve a pa taw, yaꞈ k'aw k'a awˬ hk'aw lo aˉ hpaꞈ awˉ tawˍ aˉ laˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ leh, oˇ ve hk'aˇ suh g'awˬ vaˇ k'ai leh, teˇ taw taw yaꞈ k'aw yaꞈ leh g'a hkeuꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ maiˉ te aˉ laˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, g'a hkeuꞈ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ heh kuiˬ teˇ hpaˍ veh gaˇ k'o kaꞈ awˬ maiˉ te ve yoˬ. Pehˇ hpoˆ pehˇ shiˉ wehˬ hpoˆ pehˇ gaˇ hpoˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˇ kaꞈ chi ngaˬ awˉ lawˉ peu mawˬ a ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ htu leh beˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ maiˉ teˇ hpaˍ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ maiˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve yoˬ. Chi ve oˇ hk'e chi hpehꞈ ve yoˬ, oˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ loˆ e ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ g'aꞈ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw maˇ g'a loꞈ e ve, maˇ g'a k'ai ve, maˇ g'a k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ, awˬ maiˉ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ maiˉ aꞈ nyi leh ngaˬ hui g'a te toˇ ve, shaꞈ tiꞈ maˇ te leh awˬ maiˉ aꞈ maˇ nyi leh te toˇ k'o, ngaˬ hui maˇ cawehˇ k'o ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu nyi leh mawˬ g'a ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chaw Gaˍlaˍtiˆ chaw teˇ hpaˍ na g'a ve awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'o yawˇ ve awˬ maiˉ yawˇ cawˬ ve, awˬ maiˉ chi teˇ maiˉ k'o awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ ve, oˇ teˇ maiˉ k'o oˇ teˇ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ shiˍ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ pfuhˇ taˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, awˉ lawˉ peu ve teˇ maiˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ g'a k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ, suh lawꞈ lawꞈ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ g'aꞈ ca kaꞈ venˇbaˆ ca tuˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. G'a hteˇ cawˇ piˇ yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ maiˉ g'a cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu venˇbaˆ g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ maˇ mawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu venˇbaˆ g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˇ mawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ maiˉ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, hk'aˬ ma te yaꞈ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te-o k'oˆ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ maiˉ pfuhˇ taˍ ve shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a pfuhˇ tuˬ ve awˬ maiˉ nyiˇ maiˉ teˇ maiˉ chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ hpehˇ ve, shu k'oˆ yaꞈ laˇ ve, yaw yaꞈ laˇ ve, te yaꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ maiˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maiˉ teˇ maiˉ lehˬ, shu awˬ hk'oˆ a yeˇ taˍ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ lawn teˇ taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve awˬ lawn chi ponˬ laˬ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˉ teh leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˉ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw kaꞈ a yiˉ maˇ taˍ, meuꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ a yiˉ maˇ taˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw a mawˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le, nawˬ te chehˇ k'o nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ k'o chehˇ maˇ g'a, k'ai leh ga piˇ te piˇ ve laꞈ sheh cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ maiˉ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Awˬ maiˉ awˬ leh meuˇ awˬ maiˉ teˇ maiˉ lehˬ a htoꞈ ma ve le k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'oˆ lo huˉ yeˬ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te ve teˇ mehˆ shu maˇ heˆ ve htaꞈ te chehˇ ve mawˬ k'o kaꞈ, g'a k'oˆ haˆ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ aˉ cehˬ ehˉ hawˇ chehˇ ve hpu pa chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ caꞈ baˬ leh g'aꞈ dawˆ k'oˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beuꞈ ve laˇ, nyi ma zuhˆ ve laˇ, maˇ heˆ. Maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ maiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve te leh ha lehˬ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh mui caˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shu yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ chawˇ te leh ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ maˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ oˇ peuˬ haˉ peuˬ shiˍ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ te piˇ ve chi kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ-oˬ, venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ chaw chehˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ daꞈ chehˇ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cawˇ ve daꞈ ve hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ leh tawˇ yaw leh kanˉ te ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chi hk'e le ve cawˬ tuˬ loˍ ve. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, chaw law vaˇ law awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, maˇ mawˬ pawehˇ, maˇ shiˍ pawehˇ, maˇ heˆ pawehˇ maˇ te leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maiˉ laˇ ve, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ ve leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ k'o, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ pfuhˇ taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ te g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ tuˬ ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ cawˬ laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ maˇ cawˬ sheˍ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ htaꞈ haˉ te pfuhˇ taˍ loˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ a shu kaꞈ shiˍ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ chi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ taˆ ve, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ te leh teˇ geh awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma G'uiˬsha geh jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon bawˬ ve kaˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, bon yehˬ k'ai ve bon hkawˇ na leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ shiˍ gaˇ pawˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve chaw na-e la tcuh laˇ-oˆ, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, Yaꞈ nyi ve awˬ nyi htaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.